Ja tervist, et ilusat päeva jätku. Räägime siis, minu ettekanne on seotud suuresti taristuprojektiga ja KPK-ga. Seda varjupaiga rändehalduse reformi ettevalmistamist nüüd juba vist 2 aastat tagasi. Kui me sellega startisime, siis oli küsimusi rohkem kui vastuseid ja ega me täna ei ole ausalt öeldes, peame tunnistama, paremas seisus. Mis hea on see, et kui liikmesriigile anti see rakendamise võimalus, suurepärane rakendamise võimalus, siis kaasa anti ka eelarve ja siinkohal peaks tänama Euroopa Liitu ja just kolleege Siseministeeriumist, kes selle raha meile lõpuks koju tõid, et me saaks siis ette valmistama hakata. Nüüd, kuidas meie projekt ja BMI projekt, siis millest ma täna täpsemalt räägin, meie töölauale sattus ja kuidas sellega KPK seotud on suuresti 2 reformi või ütleme 2 suure reformi kokkusattumus, ehk siis 2025. aasta 1. aprillist andsime ära Tallinna arestimaja siis Justiitsministeeriumi haldusalasse, millega sai lõpule siis üks suurem kinnipidamiskohtade riigireform ja samal ajal sattus siis parajasti ettevalmistamise faasi meil siis uus rändepakett. Selle rändepaketi rakendamise vaates siis volitusnorm tuleneb siis meil täna VERKS-i eelnõust, kus siis kinnipidamiskeskuse C-korpus jääb meil täna see funktsioonina nii kui on, aga siis endine arestimaja B-korpus ehitatakse ringi siis kinnipidamisalternatiivide majutusüksuseks, ehk siis need välismaalased, kellele suhtes rakendatakse kinnipidamise alternatiive, on võimalik majutada siis B-korpusesse ja nii nagu ma eelnevalt ütlesin volitusnormist, VERKS-i volitusnormist, siis PPA poolt määratud majutuskohta. Miks ta nüüd just KPK-sse tuleb, on selles mõttes hea, et need välismaalased, kes alternatiivile kohalduvad, meil tekiks vähemalt mingi ülevaade, et kus kohas nad parajasti Eesti riigis on. Vastasel juhul meil sisuliselt nagu ülevaade kaob ära, kui me need peaksime majutama hotellidesse või kuhugi muudesse majutusüksustesse. Ja et nüüd ajalises järjes olla ja piiri peal olla, et 29. aastaks selle projekti vaates siis kõik lõpu valmis saaks, siis 26. aasta fookuses on meil siis järgmised tegevused. Majutuskohtade taristu loomine koostöös RKS-iga. Kuna PPA ei ole ise ehitusettevõte, siis ja meie hea koostööpartner on Riigi Kinnisvara, siis Riigi Kinnisvara poole pöördudes sai seda projekti tutvustatud ja Riigi Kinnisvara oli nõus selle projekti siis või selle ümberehituse projekti PPA eest ära tegema, ei ole võib-olla hea sõna, aga kuna see tänane KPK on RKS-i hoone ja RKS-i kinnistu, siis meie vaates on see lahendus, mida me nüüd siis lõpuks RKS-iga kokku leppisime, võtmekate lahendus, kõige parem variant. Täna on veel ümberehituse vaates mõningad lahtised otsad ja meil lahendamata küsimused. Mida me kindlasti teame, on see, et 26. aasta 12. juunil ei ole ühtegi ehitustööd alanud ja sellisel moel B-korpust rakendada nüüd uue rändepaketi raames ei ole võimalik. Täna oleme RKS-iga siis jõudnud nii kaugele, et meil on
projekti pakkumine laual. Eile kinnitasin veel ära, et kas RKS küsis veel mitu korda ja eile veel pidin siis kirjalikult kinnitama, et RKS küsis, kas teil ikka raha selleks on. Et eile ma sain siis ära kinnitada, et jah, et Euroopa Liit on raha eraldanud, SIM tõi selle raha meile koju ja nüüd me hakkame seda projekti rakendama. Ehk siis me oleme ära teinud projekti juhtimise lepingu RKS-iga ja RKS on meile ära esitanud juba ka siis ehituse kalenderplaani. Kalenderplaan näeb siis ette niimoodi, et RKS läheb hankesse projekteerimise ja ehitusfirmadega ja käesoleva aasta augustiks soovitakse siis nii kaugel jõuda, et nii projekteerimise kui ehitaja hanked on valmis. RKS ise planeerib 12 kuud pluss 1 kuu erinevatele projekteerimistele, hangetele, kooskõlastustele ja 12 kuud ehitamisele. Ehk siis me oleme saanud täna kinnituse, et RKS valmistab meile taristu ette 28. aasta lõpuks. Ehk siis 29. aasta lõpeb projekt, ehk siis 28. aasta esimesed poole maksame veel viimased arved ära ja siis me saame nagu selle B-korpuse pidulikult käiku võtta. Siis suuremad fookusteemad 26. aastal on veel erinevad siis teenused, mida KPK-s ja taustakontrolli subjektidele pakkuma hakatakse. Toitlustus ja meditsiin. Nüüd meditsiini vaates on natukene keeruline selles mõttes, et nii nagu me kõik teame Eesti riigi meditsiini eelarvet ja neid kasvuraskusi, siis me oleme täna samas olukorras, kus me oleme esimese ringi kohtumisega Tervisekassaga teinud ja kõige paremat lahendust ei ole. Ehk siis pähkel on paras, mida hammustada, et see esmane tervisekontroll just eelkõige piiril ja kaugemalt kui KPK ära teha. See, mis puudutab KPK-d, siis seal on meil teenusepakkujad täna olemas ja seal nagu probleeme või küsimusi sellega ei ole. Siis majutuskoha järelevalve võimekuse tõhustamine. Ehk siis me räägime täna nii KPK tavaelust kui siis kriiside vaates, kui peaks rändesurve olema piiridel ja kui me peame avama piiridel mõne suurema vastuvõtukeskuse ja nii edasi, et seal oleks siis järelevalve võimekus tagatud ja tõhusam, kui ta täna meil PPA-s on. Mida me plaanime veel soetada 26. aastal läbi hanke, siis on taustakontrolli multifunktsionaalne transport. Lühidalt, päris sisusse ei hakka minema, aga lühidalt see tähendab siis seda, et põhimõtteliselt on ta liikuv politseijaoskond, et kus ära teha siis kõik esmased menetlustoimingud, vajadusel ka esmane tervisekontroll ja selle transpordi mõte on siis see, et ta on välises keskkonnas sõltumatu, ta on autonoomne ja ta saab toimetada näiteks rohelisel piiril, piiripunktide vahel iseseisvalt koos siis meie PPA ametnikega. 26. aasta fookus on veel 10 kinnipidamiskoha ametniku värbamine, ehk siis need 10 ametikohta me värbame KPK-sse ja koos horisontaalsete ülesannetega. Ehk siis me oleme täna Siseministeeriumiga kokku leppinud, et need 10 täiendavat ametikohta tuleb projekti rahastusega ja nad saavad üle KPK siis toimetada täna nii C-korpusest kui tulevikus siis ka B-korpuses. Nii, majutuskohtade taristu loomine, siis nii nagu ma eelnevalt ütlesin, et seda projekti juhib Riigi Kinnisvara ja Riigi Kinnisvara siis on meie käest tänaseks saanud lähteülesande
ehk siis mida me selle rändepaketi raames soovime ümber ehitada. Lähteülesanne sai koostatud koos PPA kinnisvara grupiga ja suuresti me oleme täna ära kirjeldanud siis või mida me arvame, et mida me peaksime siis sellel B-korpuses ümber ehitama. Projektijuhtimise koostöölepingu projekt on saabunud, see on kooskõlastatud, eile kooskõlastasin ära ka RKS-ile siis rahalise eelarve või kinnituse, et ikkagi raha on olemas. Siis ja RKS ise, kuna me teame ette, et siin on hommikupoole jooksis läbi see number 277, siis me oleme täna selle Eesti liikmesriigi numbri või kohustusliku numbri üles ehitanud KPK keskseks, ehk siis me täna näeme ette, et ümber ehitavas B-korpuses nii palju kohti ei teki, et me saaks 277 ära majutada ja selleks oleme siis planeerinud ja soetamas erinevaid moodulmaju. Ütleme 90% ajast on nad küll KPK territooriumil siis täiendava majutuskoha võimekusena, küll aga neid moodulmajasi on võimalik transportida ka Eesti piiri, ütleme rohelise piiril eelkõige, kui peaks toimuma siis rändesurve ja meil on vaja, me näeme ette, et see rändesurve on pikemaajalisem, siis on meil võimalik küll piiratud arvuga, aga selline konteinerlinnak siis välja valitud kohta rohelisele piirile püsti panna, et teha seal ära siis esmased toimingud, taustakontrollid, menetlustoimingud ja nii edasi. Kui algselt oli plaan, et selle PPA teeb selle hanke ise, siis RKS pakkus välja, et kuna see on nagunii RKS-i territooriumile paigutatavad moodulmajad, siis on mõistlik seda teha ühes suures projektis kõik, ehk siis meie, ei ole jälle hea sõna meie eest, aga RKS siis juhib seda protsessi ja valmistab ette siis ka selle moodulmajade platsi kinnipidamiskeskuses. Täna ei ole veel teada, kuidas RKS alustab või stardib selle suure projektiga, kas esmalt minnakse väikese hankega moodulmajadega või alustatakse siis kõik ühes etapis. Aga seda siis, see selgub meil ilmselt lähipäevadel järgmisel RKS-i kohtumisel. Nüüd tulen korra tagasi siis esmase tervisekontrolli juurde ja eelkõige ju siis taustakontrolli subjektidele. Selle rändepaketi raames tekib meil uus kohustus, ehk siis taustakontrolli teostamisel tuleb ära teha kohustuslikus korras esmane tervisekontroll, sest muidu me ei saa seda taustakontrolli kokkuvõtet lõplikult valmis teha. Meil oli eile oli Tervisekassaga sellekohane kohtumine, kus me siis tutvustasime seda rändepaketi temaatikat laiemalt ja ei saa öelda, et Tervisekassa pole sellest midagi kuulnud, aga kohati on nad ikkagi infosulus ja nad mõnda asja kuulsid eile esimest korda. Ja eilse kohtumise tulemus oli siis see, et esmast tervisekontrolli Tervisekassa hinnangul piiri peal teha ei saa riikliku rahastuse vaates, ehk siis täna piiri peal meditsiinitoimingud piirab täna kehtiv Sotsiaalministeeriumi määrus, küll aga need esmased toimingud või ka muud järgnevad toimingud, mis on seotud meditsiiniga ja subjektid on kinnipidamiskeskuses, siis seal on kõik meditsiiniga seotud tegevused Tervisekassa juhtide läbi siis Tervisekassa lepingupartneri, kes siis täna on kinnipidamiskeskuses Lääne-Tallinna Keskhaigla.
Kuidas me nüüd selle ära lahendame? Moment head vastust ei ole, küll aga siis sellisel juhul oli meil eilse päeva õhtuks teadmine, et me peame minema hankesse ja esmase tervisekontrolli tõenäoliselt ostame sisse siis läbi hanke. Ja kui nüüd tekib ka regulatsioonis muudatus, et esmast tervisekontrolli on võimalik teha veebi teel, siis seda lihtsam on teha siis võib-olla need mõningad kontrollküsimused, et me saaks selle taustakontrolli menetluse piiril olles juba ära teha. Selle eesmärk on just see, miks piiril on see, et kui meil on võimalik piiril kõik toimingud ära teha, siis me teeme nii palju piiril ära, kui on võimalik. Ja just seetõttu, et me ei peaks tervisekontrolli pärast isikut transportima näiteks Narvast või Võrust Tallinnasse kinnipidamiskeskusesse. Nüüd taustakontrolli teenustes siis veel, mis kinnipidamiskeskuses siis tagatud on toitlustamine, vaba aja veetmine, suhtlemine välismaailmaga ja see kõik on siis BMW projekti eelarvest. Selleks on eelarve eraldatud. Küsimus on sellelt, kuidas me seda, kui nutikalt me seda kõike oskame ise ära rakendada. Ja nendest viimasest 2 punktist ma ilmselt jõudsin juba ette ära rääkida. Nüüd mida me veel tahame siis selle projekti raames täiendavat võimekust PPA-le luua, ongi siis see kinnipidamiskeskuse videovalvevõimekuse suurendamine. Siin ma jälle detaili minema ei hakka. Küll aga millest me täna puudust tunneme, on erinevad kriiside lahendamine ja erinevate kriiside puhul siis videovalvevõimekuse natukene puudulik, taristu ei ole hea sõna, aga natuke puudulik võimekus. Ja see käru peal olev mobiilne videojälgimissüsteem on seda võimekust meil tõstab. Ehk siis tähendab seda, et kui meil peaks siseriiklikult olema mõni kriis, mis on seotud rändega või välispiiril seotud kriis ja me peame mõne Leedu näitel kriisi lahendama piiriäärsetel aladel, siis on meil võimalik need operatiivselt transportida sündmuskohale ja läbi 5G SIM-kaartide me saame otse pildi endale igasse PPA punkti, kus meil vaja parajasti vaadata on. Nüüd kõik need täiendavad võimekused, mida me selle projektiga siis loome, me registreerime ära nad Frontexis ja kui Frontexil on vaja mõnelt liikmesriigilt abi, siis me neid väiksemad asju, mida on võimalik logistilise operatsiooniga lahendada, oleme võimalik siis jagama meie heade koostööpartneritega ja saata siis Frontexi erinevatele missioonidele. Taustakontrolli multifunktsionaalne transport, sellest ma juba põgusalt rääkisin, selle paneme 26. aastast, täna on ta 26. aasta hankeplaanis sees. Rahastatakse jälle jätkuvalt BMW projektist ja me loodame selle kätte saada 27. aasta esimesel poolel, kuna sellise võimekusega bussi täna PPA-l ei ole, siis selle ümberehitamine või täiustamine on pikk protsess. Täna me oleme peaaegu lõpusirge tehnilise kirjelduse koostamisega ja selle bussi võimekus tähendab siis seda, et sinna tulevad, nii nagu ta täna siin pildil on, et ma väga detaili sisse ei lähe, sest see on meil natukene piiratud info, küll aga siis meil tekib võimekus selles bussis ära teha välismaailmaga seonduvalt erinevad toimingud, menetlustoimingud,
me saame teha sealt veebi teel esmast tervisekontrolli, me saame veebi teel teha sealt ühendusi stratstaabiga ja nii edasi. Ja seda bussi on siis võimalik jälle jagada erinevate Frontexi missioonidega, kui peaks tekkima selline palve Eesti riigile, et kas seda bussi on võimalik, eelkõige me näeme just Lätti ja Leetu saata. Nüüd, mis meil juba käivitanud on 10 täiendava kinnipidamiskoha ametniku värbamine KPK-sse. Me oleme värbamisprotsessi käivitanud, värbamisprotsess on juba algatatud, esimesed töövestlused on ära tehtud ja plaan on siis mitte nüüd kohe 10 kohta korraga täita, vaid järk-järguliselt. Ja nende ülesanne on siis horisontaalne, ehk nad siis hakkavad toimetama KPK-s nii tulevases B-korpuses kui tänases C-korpuses. Mis nagu murekoht on see, et ja esimesed värbamise vestlused on seda näidanud, et meil, kui me ise lootsime, et me tuleme ägeda ideega ja pakkumisega välja, et siis me värbame teistest politseiüksustest endale ametnikke KPK-sse, siis täna järjekorda ukse taga ei ole. Küll aga on meil õnneks väga tõhus abipolitseinike tugi, kellest oleks nõus nii mõnigi tulema PPA-sse tööle. Küll aga mis on probleemiks on see, et meil ei ole kohe võib-olla neile pakkuda politseikooli kohti. Ehk siis see võib saada natukene takistuseks, et me ei saa kohe 10 26. aastal ära värvata. Küll aga selle nimel me pingutame, et need esimesed 5 vähemalt me saaksime juuniks-juuliks ära värvata, et kes saavad siis rakendada 12. juunist juba siis KPK-s erinevaid toiminguid, mis on siis selle rändepaketiga seotud. Ja esmane ülesanne siis on kodukorra koostamine, ehk siis selle tulevasele B-korpusele koostame eraldi kodukorra ja suuresti ma tänan siit Sotsiaalkindlustusametit ja me järgmisel nädal lähmegi Vao majutusüksust vaatama, et kas me saame sealt, et me ei hakka ise jalgratast leiutama, vaid me võtame sealt juba hea praktika üle ja kas me saame sealt kodukorrast midagi üle tõsta või vastupidi, et ütleme, et meil on KPK vaates natukene vaja midagi teha. Nüüd sellesse B-korpuse majutusüksusesse või PPA poolt määratud majutuskohta tuleb siis omakorda kodukord ja see kodukord ei saa olema sellise režiimiga, nagu meil täna on ta C-korpuses kinnine osakond. Aga kodukord saab olema ka selline, et sinna paigutatav või kinnipidamise alternatiivile paigutatav isik on seotud ennast ka B-korpusega, ehk siis ta peab ennast registreerima ja nii edasi. Ja suuresti on see meie projekt, BMV projekt on siis seotud taustakontrolliga, kus, kes ja kui kiiresti. Neid küsimusi me oleme siin alates, ma ei mäletagi enam, ministeeriumi inimesed toetage, millal me sellega alustasime. Ma isegi mäletan aastat, 24 vist või? 24. aastast oleme siin tuliseid debatte pidanud ja kui ma nüüd hästi mäletan, siis mõni koos oleks Siseministeeriumi on isegi hilisõhtutesse läinud, et kes, kus ja kui kiiresti peab siis midagi tegema. Aga iga debatt on tervitatav ja ma olen veendunud, et kui me nüüd 12. juuniks kõiki asju ära tehtud ei saa, siis 12. juuliks ja 12. augustiks ja nii edasi saame ikkagi järk-järguliselt teha, et kui me kõike korraga ei jõua õppida, siis õpime kas või pool. Ja mina tänan. Nii, mõned küsimused. Mõned küll tundub natukene isegi, et te juba vastasite, aga võib-olla aga mitte päris täielikult ja ikka on hea, kui inimesed konkreetselt saavad küsimusele vastuse.
Esimene küsimus, mis on kõige populaarsem, on see, et kas rahvusvahelise kaitse taotlejad ja väljasaadetavad jäävad ühe katuse alla? Ja seda peab natuke täpsustama, et kui rahvusvahelise kaitse taotleja väljasaadetav on halduskohtu poolt määratud kinnipidamiskeskusesse ehk siis kinnipidamise režiimile, siis ta nii nagu see praktika jätkub, nii nagu ta täna on, läheb ta ikkagi jätkuvalt C-korpusesse. Kui rakendatakse kinnipidamise alternatiivi, siis kinnipidamiskeskuse vaates menetluslik külg ei tähenda üldse ei oma mingit tähtsust, kas ta on rahvusvahelise kaitse taotleja või ta on väljasaadetav. Kui menetleja ütleb, et ta on kinnipidamise alternatiividele määratud, tal on kindel režiim määratud, siis ta läheb B-korpusesse. Seal meie vaates ei ole vahet, kas ta on, mis staatuses ta parajasti on. Siis on küsimus, milline on uue keskuse nimi, kus toimub nii majutamine kui kinnipidamine? Täna on kinnipidamiskeskus reguleeritud VSS-ist tulenevalt ja ma täna ei näe ette, et VSS läheks kinnipidamiskoha nime vaates muutmisele. Tehniline küsimus, kas videovalveks soetate ka droone? See on nii taktikaline küsimus, et ma tahaks kohe vaadata, et kes see saalis selle esitas. Aga vastus on, et ei või jaa. Selge. Nii, kas kinnipidamiskeskusesse paigutatavatele rahvusvahelise kaitse taotlejatele pakutakse ka kohanemisprogrammi? Oleneb, mis selle all nüüd täpselt mõelda, aga need, kes on menetluse ajaks kinnipidamiskeskusesse paigutatud nii C-korpusesse või kui tulevikus siis ka kinnipidamise alternatiividele, siis kinnipidamiskeskuse vaates või PPA vaates ma julgen kahelda, et meie kohanemisprogramme ei hakka pakkuma eelkõige selle tõttu, et meie huvi on see, et me saame kiired menetlus ära tehtud ja tõenäoliselt kiirete menetluste ajal kohanemisprogramme pakkuda ei ole ilmselt kõige mõistlikum. Mõistlikum oli hea sõna, aga tõenäoliselt me ei jõua sellega kuhugi. Et eesti keeletundi seal ei saa? Eesti keeletunnid meil täna on kinnipidamiskeskusest C-korpuses juba olemas. Okay. Nii, siis on küsimus natukene võib-olla rohelise piiri puudutavatega juba vastasite. Kas peale Soodevahe on plaanis ka teisi asukohti Eestis? Meil on täna kinnipidamiskohad PPA-s kaardistatud üle-eestiliselt. Need on meil avalikus veebis üleval, kus kohas on kinnipidamiskohad. Küll aga on seal nagu kinnipidamistähtaadega määratud. Ehk siis tänased rohelised piiril olevad või koordinates olevad kohad on kuni 48 tundi. 48 tunni jooksul tuleb nagu nii põhiseaduse järgi otsustada, kas ta läheb siis paigutamisele KPK-sse, kas me hakkame taotlema halduskohtult kinnipidamist või me hakkame teda siis vabastama või meil õnnestub ta kohe piirid tagasi saata. Nii, Eesti peab olema valmis menetlema kuni 277 inimest päevas. Aga kui suur on praegune tegelik igapäevane rahvusvahelise kaitse taotluste maht? Õnneks ei ole see küsimus mulle. Kas keegi saalist? No, olgu. Nii, võtame edasi siit teile sobivamaid küsimusi. Millise kogemuse peate täna hakkate ehitama majutusasutust? Kas Euroopa Liidu varjupaigaameti, teiste riikide? Nii palju, kui meie enda head kolleegid on käinud või on õnnestunud saata lähetusele teistesse Euroopa riikidesse, siis sealt me võtame nii palju kui võimalik kogemust kaasa. Meil on täna kogemused Soomega. Meie hea kolleeg KPK juht on külastanud paljusi kohti ja kõik informatsioon, kellel on mõni hea idee, siis kõik me võtame vastu ja nii edasi. Kas värvatavad kinnipidamiskoha ametnikud on ristkasutatavad ka teistele töödele? Kui mitte, siis kas neil on piisavalt tööd? Siin peab jälle küsimus täpustama, et mis asi on ristkasutus. Aga üldiselt jah, need värvatavad 10 täiendavat ametikohta, need on seotud projekti rahadega.
nende tegevus peab olema abikõlbulik, ehk siis me vaatame neid kohti üksnes, mis on seotud rändepaketi rakendamisega ja KPK tegevustega. Ehk siis ma täna saan kinnitada seda, et kui me täna võtame tööle täiendava siis projektirahastusega kinnipidamiskoha ametniku, et homme ta ei ole kuskil mujal, ei tee mingisugused kõik puhuvad reida. Okay. Nii palju ei saa ristkasutada? Nii palju ei saa, jah. Ja viimane veebiküsimus. Kas kinnipidamise ja kinnipidamise alternatiivi subjektid on alustan uuesti. Kui kinnipidamise ja kinnipidamise alternatiivi subjektid on PPA vastutusel ja teenustel, siis kas ülejäänud RVK taotlejad on Sotsiaalkindlustusameti teenustel? Kõik sõltub nüüd sellest, mis on menetluslik otsus. Seal saab olla ainult 3 otsust või 3 vaadet, kas minnakse halduskohtusse taotlema kinnipidamist, siis ta läheb C-korpusesse, kinnisesse osakonda. Kui menetluse käigus või menetleja ütleb, et kinnipidamine on küll vajalik, aga me ei paigutada C-korpusesse, vaid paigutame ta alternatiividele, siis ta läheb B-korpusesse. Ja kui sellest 2 variandist veel ei piisa, siis nii nagu meil täna praktika on, et kui on KPK-st kinnipidamise alus langeb ära ja vabastatakse, siis ta läheb meil majutusüksus Sotsiaalkindlustusameti omasse. No nii, kas on ka saalist mõni käsi? Praegu paistab, ei paista. No nii, ülekuulamine on siit lõppenud. Järgmisena tuleb, ma ei tea, kas politseinikele selliseid rumalaid nalju võib teha, aga aitäh. Ja, aitäh.